VoF minin chỉ phải còn bò là hi cái mình là hi lệ khai liền sang ở hi cái con đập tổ hong là đinh cái hi soon opening prayer in a building Reverend thằng boy hiện tên welcome speech in a building VoF Vice Chairman Pu Henlin thằng hiện cái hi I Bible la nek la don lay ta podun pathin lo pi na ding hi un ti golden pathin kinga awesome now nei ka zangai na din elung setu pa pathin nangma tel nangma nei minam te kai khang je gun wang pa ka kisawa ama sa penin la chunga ki pa thu ka hun tu tu nei tak mai nei pui zela na lo pi na sunak dingin la ko da ki kol sakin kalau pau din tak Jesu minin kadonin hi amen tunihin ahung khom so si hi VoF Vaiphei officers forum minin welcome kon bolahi officers facilitated bowling te la khan ka kitu bloji kule ahi mai the ken khat bang hi alapang khalo theya collection ball na ahin ala pang khalo theya jete chung chung le he thim dingin ala gen le chun ti kanoma suksul bangsul le ala kinai khamai theya ina chun ngai damin latino abang hele tunia ihun matu hi athakin officers forum minin nom takin mang hitino welcome address ka gen koma kaun bela phel la ka kipake nuhin la saking nunga Mary ama ibak ko pathim min lo pina dingin nanga ka hi kumtu nga dingin kathim na chit na zo si lalpa na nga hi tila pathim lo pina dingin hong sangka
pa kay lalpa lo pinasang tahen. Keynote address again Gentinlian pu LM Baite Chairman VOF ama phat ibak piohi. Unpa phat pai to bang ne the mo pathian kingen masa pathu gena Vaiphei Officers Forum meeting hi ai phatele response hoi tak taken member te chun no le pate ai lo le officer te shung mi te ho response le board ke ko program jo sin i pastor te on kipete ho response hoi tak tak le pi ho program he meeting takin mat the ya se ga ti he experience hi chena 2011 head ke loile pangin tu chan he no ho to sakna zal le support je ken to a beacon rotelen chairman na he kaung potowa yesuma hen du tu sam golen til tampi ki boluten ki namadi ta langai lole officers forum ading ni talale du tu sam tampi ummalele constraints tam tak aum seka je ga chon i du tu sam bolele changle til hi the ball thengai po hin la going back last 10 years ke upok sung hen wat pitalan vice president khau lu nela le he tun apalian thang ho apal lu nela te ho to ala ki pasu ga chon dang ho to secretary so to chom chon member dang ala ki la hom seta e chon thaidan danen ala ki po e sunga hin ti volen Vaiphei Officers Forum hong ki sim lo na hi a hi political party to banga campaign lo bol ba chi he nu na bol the yeng le hi mang po i ki sim lo na he officer sunga hen ki pom khat na ye ba na chon i service career na wa a the chan chanen ye he professionalism excellence um the na ding ti ho chuto ei sunga intellectual guidance provide to ball I love intellectual leadership I love moral I love physical material support the community ading a big chan big ding the ho hi maham the objective the charter of duty ala he masangin pathian jalen officer tha hoile yum deal ta almost every year in induction nei the oma every year kilele pandemic je ken ne hat ge bi alom ta activity hoile yen dalale regular ta ka induction kine ya felicitation program kine jinga he ye chuma chulle tu chuma le ye he 34 list inayo ye chuma chulle ne hat mi miss out ni bolo khalani hi awmiti le ki he chu poi ki sama ma ya ai ho Vaiphei Officers Forum te hen itu pensu hele officer sunga katigola khan bangola khan tomnalam ailo le career lam ailo le idea disera community adinga bangola bo thei panmuna kila thei dem ti ho he je hi itu pa he tu pet peten chon neo khat officer forum te panna ho kawak yan da uchuile Vaiphei Officers Forum kiti hi VPC te to plus takina ke chi khom jena VPC te hi program tene long pan pek thayo tunile president pu secretary pu la dang member te ho len mu the no mo ye ba na chun OVL lama te ho chun jillai lama te ho le namsunga itigola group chom civil society organization ban apex tribe body in a teo to officer forum te hi pangma ki ka lo ke distance lo ke che khoma long khoma na gama dinga nama dinga state dinga sakthei ebe chule loin tu chunga pandemic so khan VOF minale anchang ho ki ho mai mi inshung family ka het khelo le 30 plus khan publicity pelo ke khan VOF ten panmuna kila anchang
family khal khan dek som nga hem ai loi le dang ho me to bang to thio kha mi rickshaw puller ai loi le haksa tarfiwa pot dok yen thelo ti ho le tam tak ki uma je ho wa pan pi yen theina ding situation kha aboigam lai tak vela khan le panmun VOF ten kila YVF te ki thupina phai sunga kila hiti te khan le VOF te hen panmun kila jengai ti hi again lamuta tuni apoi mo pen officer somthum le li +1 somthum le nga yesana le ki la lai ding ne khat khalani missed out au mi ti ki he ma ho hi apoi mo pen tuni ma ho zala ye function ki ne he hearty congratulations VOF minute kahung piwa chun la lengon yesa le abana bani nu kai sang zel le teno namading le panmon hoi tak tak hung la chel le teno chun hong boluta chun tuni pangahin ye program pangahin nangole officially ye taka Vaiphei officers forum a member le hiu ti officially tuni hin declare kong bola ye bana chun tuni pang thelo officer pani pathum ti ho ei ho mistake je ka ala pang lo te ga le ila lu tui ti hi tuni hin alenga officer lo si la lu nai ti ka gen uta chen chu hian lam ka ki pa Secretary report Puma Minle Secretary VOF chun tu chunga hi 2017 to 18 nakha akum dan nakha Felicitation program le kinai theya ai cho 19 to 20 kuma hi alkinai thi do po ye chun thil dang dang hun lem chang lo ye chun COVID-19 to hung hi le thilo kha ala fel thei to po ai chun tu kuma kum that to kitona program khat hi tu hi executive member te hung ki ho chun program ne hi thiu dom le hong ki chai tai thi deu na kha general assembly election chule felicitation le nei duty program yong ki nei he je ka tu pe ta hi chu 220 plus ki he officer forum including retired officers because ila ka hi or he the linga hi academicians ye professors le han lang lecturer lam han lang ye chun education department asem ho hi 43 plus here armed forces 10 plus I think so police of army lieutenant colonel bang officer to be totally pathin in APUA it's on bankers ile tam khop mai ta 23 plus tem to taw it's on adang cheng hi chu center service all India service it's on state civil service ti ho it's on CSS wela le umo joint secretary rank ti ho mang le tawa pathin ukse da zalin eka detail ta ka ken lo ji ka ngen na mai ka tin aba ne hin awareness camp le alakineya medical camp hi chong khuzo khoa Vaiphei kho khata alakineya it's a doctor te yo officer medical officer hole aba pango it's aba ne hi VPC hall Rachan Purakha cancer detection come awareness camp le alakineya e khan Jenims retired professor khato ichun Jenims doctor khen khato ichun e Vaiphei laka doctor te amau to killing up itaya pa VPC to ichun sorry YVA to VOF to itaya pa sit banna le pathum yala le kineya condolence ole le kineya ama sa peni chomlang getting the thing puthin lam amai chu so lai aita pu dam zakhai le pu el thang le pu pau nei khai le pu thang nei khai le pu doctor gozalam le pu kai hau amai chu recent hi le pu dolin le pu khai ka le pu lal kian thang le pu zam pu baite le pi chin hoi kim e chun le pu kai pa ama hi recent taka amati re a covid lai le athi le yumo pu kai pa bang kha kiwil
คนหอยตักว่ากินไอพีอุเทเลยCOVID เจขัน SOP เจขันที่เขาอ๋อละอะไรกิบิลใส่ตาที่ปีนั่งวันนี้กินนี้ตามเปลี่ยนจูสามสองเวลกิบีอินชนปนสิลนาเลยอะไรกินนี้ที่เขาโปรแกรมเขาค่ะที่ตามปีว่ากิบอลตกเราเลยบางหัดไอ้มา absorption of kele kapanga college library ning ho gyan ni na zum tui bong ni hela kom lep ta ko ba tu he wai ke kle ba ko permanent de ong na ding ka ngai bai ta kai ki kamin la pa he he ka ho la kam chi he kuin chu ore setarin kama tu hin principal ka he ke para ka principal Kongola, Kongpanga, but he had been a Zari, not in Nahi, but he is to go again, Mongela, Kakipami. Rachel, Kabinsu, Sayang by the in to the tour, Katian, as well as more, and non what number 7 of Mungarin. Sule Kanato, the money he let to the tour more college, assistant professor of geography department, in. Kapahi Husay Chula Kanuhi is an idea. She some drugs can introduce control in Taipei. Dr. Terminal Vaiphei, he loved it a park. Dr. Terminal Bar, Upangun, a new highway, twin new Lambulet, saying no. He to like the hin, Mizoram University, Associate Professor. Biotechnology subject assignment teacher. Lamilal kahe assistant professor More College. Kahut le kamuting he tu kamuting ke ko kamuting ma he jeng tele espaiza ko kachenge sunjoyo. Ke kamina ide SL Masom Vaiphei assistant professor More College kahe kapamin hi ide Soi ko thang Vaiphei kanumin ne name ne hui Vaiphei kamu them toi ko ba ung ka he ba ning ko mom ta lo chi thoi kim ama na ta ka hi ti chu kong gen no ta pa ke kamin ne lau thanga Vaiphei a he kanu kapamin sui le lam ne hau kanu min che le kim khoi sanam patong pat ka he kasep na he le More College assistant professor geography department a he
kami na ile la lin thang Vaiphei kasep na ile lecturer Department of Economics More College kapina sai pungko kapamin upadin kholet kanu Gentinlian kami na ile khailal big Vaiphei hi kanu min na ile kai sa chinga hi kapami na ile khamzo na hi tu le tu hin present address dinge more one number 2 kanu kazi to kacha to ko permanent address ile compound ve di phaili na chen kai wa chorchan pura chun tu le tu a hin jin lai jen headquarter le general secretary kai banin kasem na hi more college hi lecturer kai economics a isi chu ngen de ka cái gì đấy bao mình làm càng thế các bao mình hình lệ lúc này bao càng thế cái nuôi là kim niên càng thế salam bắt đầu bắt cái hết more college lecturer history department xem cái bao cái mà hi xây dựng hàng Vaiphei lệ tiêu hồi niên Vaiphei dân nu alien pen giá tiền là alien pen cái mà hi cái mình là hình lệ chỉ để làm Vaiphei các sẽ na chỉ là More College Assistant Professor Education Department tu hi phai za ho cái e kami na hile kim don le Vaiphei ka pa min ji le sai ko thang kanu min ji le lian ne hoi do le tu hin ka ngai pasal ka le ya kasep na chu hile More College English Department lecturer ke cái hile chính Vaiphei kapa doctor Sayyid Zafar Vaiphei kanu tin khoning Vaiphei tu le tu hin More College chemistry department lecturer kasem ni chule ka address chu More kanan den wat number 7 jitin jian kami na hile sa din zoya hi kung kipat na hile hil taw na hi kapa mi na hile lamsa thang hi anu hile thin nei infali sa prompata kasema tu hi jorjan pura umke hi Sungolal tinga panel ka hi akhela ko ngai Sungolal Bank of India West Bengal na tongin ang thai poi apa hi la so ko sai hi SBI Shillong Chief Manager hi ang thai poi anu ben chin ha hi amna ti lai loi pai Sanai Kot Sub Division Chachanpur District cho apa ni aku hija akhela ko den he ki pa cái hile ngạ kim này tiếng Vaiphei pa cái hi an mua hile niên rồi kim hi amai tu le tu hin akal tara posting profession mai ka chena ko wele kang vai ka sa ai pa cái hile loma u ka he loma hi tu hin bengo parata asiama kang to posting ai kanu ka pa men hile kapa hi le bi hen le Vaiphei he kanu hi le ting sa Vaiphei ka kho le ke son phai yes ai akil ko e chen kha he het mil khak tu ni hung pang om le amau chu le ibak ko introduction ke bola tập hiện bọc bằng ngào thể đến ngày bậc kỳ hệ số tuổi đầu vì hiện là tu hiện thiếu tiết na hôn hung kinh yên tin nungak marsi to nungak boni in thiếu tiết tiếng không chơi hiện là VOF chairman in thiếu tiết na hung này tiếng hi posal cái bảo mà introduction hay ngày là một làm hi VOF headquarter hung số thể đi đàn lên cái bảo này ta là ngã tu ni ye ama ho cheng le ông thầy lo ho zo si to chu to athaka promotion mu chu to appointment mu muntina ye program pang thầy lo hoi tan lang ilapon khao lo by mistake te ho to etaka iso pite etaka om te zo si tu ni pang in VOF forum la lu da tao ti ông declare ke pa ke thiếu tiết na hôn hung này tiếng hi lên tay không
Til bit na nei zo hi chun ala ding jing na line tivin cher tu hin ama ola ding jing line mai cham ta hin bol ding hi wa mai cham sum a koi nom min ye kha koi hung hin tin jin kalin kursi ka ba ki matna chu thing bi bek don na la min 80 masangun tin atho masangun ka hung lilum ka hung geile apa sa pa ning phone lilum ka ge tai ka la thing bi bek don lo ka don lo ding a chi mo mo ka hum the ki pa ka sa ki pa tak ka sa la nau te je bula lotina pachana la nei jego la namite loyu pate VOF10 ahun so hoyo Felicitation on board pego ei pau taka bagian dinga chu a ai na ahun bot pe ko he ipui paten sahanga ranga kap ta kule jelai chun certificate ki ti ho post ki ti ho lo he ega chun ipui pate bangin salu la mo sule salu ayo jegula chun tu ni hin la lo tin nau la pa chan nau chu inam sungai ki son pi pe VOF10 out ai pi ko hin chun masanga ipui pa teo khanga chun jegola ai na ki ti ho lap na ki to ka thange tin amala ma ki cho ya na tun kamin thang ta ya ti ve tun wangan pathin i cho yui ti jokin i kher ta wa ala ka wa ngai to ki le pau chan na ne masango ka wa gen be ki nom khat chu inam sunga dingin je hole hin dok sam chango ki pa gom nge ya ai na ho chu ka ki pa na chung chu na he in sunga le ngan ta nu tu le ka wa ki ho se ko i Vaiphei sungin tu hin i ki sun bi pen LM loi bang pi Vaiphei loi bang chu le Lamsei loi bang ke ti Vaiphei loi bang pi hung pen sunun la hi le abba na dinga pi ko le talo ka ti la chu thom ha le ka sa ai zikin la na ho ji golin aban ban na hum mo hele chu ma ho tin mun tin ting le la hum ha di chu pathin na tu le chu ye ti le ga kine ka sa pathin je ting ahung dok sang je ka akenga ki pa tu igen saki lawin pathin je khowel mo la ka thim la ka ahung dok sang hi ama de gola kimang chadinga igamin inamin apa chum pi dinga patinin ahun tup sang ahun tun sang kahi ti hi lepo ki katina level lehet na sungun ka remind noma zilai taka Jeremiah som pasagi chang som pakhat tu jing kalin bang kisim dem tikangai tu lain ye ingi yen peking kala yaga chun Jeremiah som pasagi chang som pakhat. Like a bird that hatches eggs, she has not laid. So are those who get their wealth by unjust means. Sooner or later, they will lose their richest end. At the end of their lives, will become poor and old fools. In bảo tập viên TV, pathin zanan kun chi tim. Lar pa ta pathin bang kim chung vai ho bang kim chung athuni ka hin naw la ka dam naw ka king up naw ka ber hin jing pathin ka pu ka pa devin si thang bol thang ala hovin phu ela samin ki thai ki mura la bolin alum seitan na ma doi gol chule VOF lengan la king ki pa tu ka hon ge no he lung se tem pathen jesu minin ko hon na he amen. And all my soul so when trouble comes and my heart burden when I am still and wait here in the silence until you come.
and sit a while with me. You raise me up so I can stand the mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on Vaiphei atin Baite teri atin jari ani na in BOC roi pute dega u galin mang Vaiphei no ya je umte hi ti he je in amatun ki ba tu gena u galin mang hi amin he tu pi ka sa aldal ding alin de amang di ti he amali na ma na su tu ni Vaiphei jatian idongo imang sa aman personally nang le ke ki thu bi ki le lan le ma alam khaw te dj hina hin na sa tagin Vaiphei jate untin facility imu ti hito ko gen no ma ji bangza hem pathin ja nei thang kai lu pao ma som la idon ha tu o la le mang le u Lamsei zule Vaiphei sungin achuin among le dam sorin tin du sang a hin VOC VOF le ha zo na pathin among si le among debe beloin loi payo si le ma som na pil be tai ti ka ge he ka ki pa ge to hin VOF Vice Chairman yang din topic hen lang tu ni kin thiam pu e pan pik Pastor Danny thil pik na khat pak nei kanomoi Kepa kuma nam sunga sunum le zaum milin melali nei te ma sa din thedin kom he ka ki pak tak zada khovel boy ven bung kala VOIF in zebul program ahung mat thei ka ki pak pi hi thi le ka pung al a he Vaiphei nam te ki thu tuk le lung gol tak maya da te da pia ki pak pi thei na lai dinga ei sim tu pathin ka choi ba he Tuni hin Vaiphei sunga officer thak mi som thum lali hil inei thiu hi pathinin imawa puya nam khang to hiu itilo thilo a hi amao be Halloween government ki pat setna neu za chum nei a hello le private setna za chum nei tam tak Manipur be Halloween India maile Halloween Hovel pumpi ikibelap zinga Vaiphei Amazoni di kichi takmain imothego ahi zi tingi tunda dinga
ema het na ku kal na ti tak na zika tung hi dinga ngai tu na inei na chungin tan lo le chol lo wa igam le nama dinga gun chu tak mai pau chap pathin mi te zik le hi dinga hi kum zale somvar chita pu thang kai le pu lu pau te mu lo na sao tak zika amao at ga amao zal ki zo to na lai hi ti tu ni ka tang lang nu ma zika chun pu thang kai le pu lu pau te athak tak men za na hi piu a he ka pathin e dop sang na pe ni pathin in chipi nampi somdo dinga ahong god ahi dan I het lo kha gai le pathin mal som nai I dong zom thei diam ti ngai tu kham ahi ti tu ni khom te het din ka bak doi a he YVA te speech trong cha ne dingin amau le phat I bak piu YVA Young Vaiphei Association te Vaiphei Officers Forum 10 member thak lo rutna le election nei na a chel na le pik jikun la kiun ki pak thu ka waken ki tai tu ni hin report to bangin waken mai katin mun chum chuma Vaiphei te iwang phat na teo I pastor te ho hi ta hen lang I ho le bik lam ilam kai te ho hi ta le inama dinga I pau chak na teo pathin in ei don hu na tam pi mo dingin a uma nam dang ten ala boy pi ma ma ho tu ni drugs addict iti te ho ai diem ai lo le ju kham sawa lampi pa ma get den jing in le lo ki ve in bangol problem ane ji ka gola ki bolem ji gola kha hem ti ki suin a family te ho to holim khona ki ne yin kholai tum kholai ba ya ge thang khak le ki puilu tin inin ki khosak sak ki se gai ti chu officer te hon le he bidimun ko wa get ki dai ni hin ti la kin hung pang phalo le thing tang gam la bin trong khối dục làm thế, phai phèn làm thế, call hen làm thế, ai là vậy là thằng nó lắm cái cặp thế in, pastor họ là khang lai thì họ, Christian youth thì họ mang trả in, YVA member thế to, na chăng tum thế họ sử dụng bọc thế họ bị khó min, tu ni hin phai xuống á, bazaar cái thì lâu thế in, mẹ tam tak ông biểu, gì thế họ chỉ cái chút lẽ, thỉnh tang làm thế ông bằng thì lâu lẽ tu ni hin, gì tak muốn hin kịp bạc thu cái vật kiện kia đây. Chúng cái bảo thu công đen này, tu lại từ khi mình nằm đằng tiền, ai Vaiphei cái chuyện cả là cả, mình hiện nay in xuống khả năng khả năng gì là kinh nghiệm là ông thầy à, ai nói là ông ngoại nói là ông thầy à, ai kỳ bảo nói là ông thầy à, family khả năng này, chỉ thế họ chưa cả là khả năng gì, ai nói là, ai là thêm là ông tầm mà là, tu ni hiện năm thế họ hi pathin tu ni ting na um pin ala ya e chu bang mi ti la mi nam dang te mi te hon tu lai da ho lim na chu Vaiphei nam te hi enum ma ma hi ti ala gen te ho hi ji ki lik sak na thu hi lovin ji hi pathin ei ma pui naw ai hi ti hi mu jalen ave le pathin ju lo pi nai pi je ba na chun inam sunga organization te abik takin VPC jama chun YVA jilla hitale VOF tale lung thim mun kara khoma kal khat son khoma tu ni ting ai chi khom na te inama denga idam na le inama denga iki thutuk na je he pathin in le ai lung sin na he ti kamwa je da chun tu nin pui tu te wa zo sia velen la chungon ki pa thu ge ne he je ba na yen na yen ka ki pa ge
election hun nei ding hiwa dina hin chairman pun phat la ding he post pathum ki tel ding he chairman vice chairman secretary ye pathum ki tel ding declaration of the candidates, counting, and declaration of the winner. You can see TV. Hello, lele. Nung lamat nung ate tangwal te hoka. Uksit na kapola kung hoka. Accounting agent di nung body so le nung mercy amaw hin counting ball dio. Lamsei Baite hi head sawa he ama hi top official chuto ni banjar hem jole pension dinga he onong le hawa dinga he ama hi thogen team le he chon ama hi VOF tam thaga dingen chairman dingen ken propose ka bole Seconded. Okay, record the cheated. Ilang aning lang wala. Pu Lamsei Baite proposal ile pu ilem khaute he seconded board tu ile pu hen den tang chuta pu tham lin ku ama ten seconded board he tu ni officer song ki khom za ne ile song ni le gu he pu Lamsei Baite in song ni le gu mamuin an contest in chairman post in declare Vice Chairman VOF 2021-23. Floor open hitai. Agitai nam deu un ong nei da din ahiwa. Vice Chairman dingin pu es Gentinlian propose ken kabole Okay. Pu PG mona Vaiphei aman seconded pu nila la dinga pa. First candidate pu Gentinlian na dinga oi sak cheng cheng. Pu dom tai ki ko pa mo ke wa. Na dom mo. Ka invalid mo ide. Pu SL lunela ama dinga doi sak cheng. Pu dom ti. Vice Chairman post dingin candidate panima pu es pakatnan pu es Gentinlian he propose board tu ile pu hen len thang seconded by pu elem khauke panina dingin pu es lunela proposed by pu Gentinlian seconded by pu PK Mona Vaiphei amasa Vice Chairman post total vote 26 he to vote in kick now in vote on kinema 18 votes in favor of pu es Gentinlian Vaiphei 5 votes in favor of pu es lunela lihin pu Gentinlian ju 18 votes muin amahi Vice Chairman posting in declare a tie. Secretary VOF adding a proposal hong tawi proposal gathered on second that here. Kay mina Marvin rồi sắt sinh đó mới tiêu lệ. VOF Secretary dingin candidate proposal na tuhanga pu mang min hi pu Dr. Lam Fogen in proposal bola pu Elmoya in seconded bola total votes 29 chairman pa asang le tam zo min my secretary post in tier tinai tai Election committee dia pa din chan chuhen lang conductor pun ahun Vice Chairman Secretary amao committee chun tiwin amao extension member hong ki bom dio hong ki sim dio hitai tu hin lasak nahun la pakau tiwin nunga kim ding di ama
masa dingin par ibak biu hi ipui jing hi ti rang sang ka ene tik dingin Reverend thang boy ama ibak chilo thupil te bung som ipako chang in midik ten thune apan phadule mi pi akipa chekui ti nong kida pachinin house sakna apik te hi gen the le wai te pan pi tu dingin api kai tunin imawating VOF 2021 apada 23 chan pui tu dinga itel del asep sungun i officer te be bilo inama dinga chankang na hun pui tung dingin keima referen thangboy Vaiphei in pathin khudin kalana pathinin umpi in pathinin amau pui jing ta hen tunia patin asep sung 7 lalpa mo puina chan ta hen pau sam na nei kha Happy Nadin, Elung Setu Papa Tien. Hovel ka magkakosa kalal pao din tag Jesu minikadanin. Hey, Amen. Yang saya kira program komiti holding guna bagi pakai ayi itu kipan kita he kipan mau ada sedo le. Orang tem lagi ngom lo hitna, kipak tak mau ke hit dia. Orang tem saya juga kilom tak ke di luar hidin officer dekat forum sungai. Jauh sibol tak baik kipak nak jalan bentu nihin. Isi program saya nanti untuk kita kedalam ke mana. Isi officers forum for langin presentation ni usah nihin pipi ventina. VOF minahi piro na terkait mang masalah katin. Orang tem kasih main. Kita hari ini nama satu ini program Vaiphei amahin di
cari VOF dan recognition yang tak kepada kami ngomong yang tak tepat. Pastor Reverend Boy sama yang ini kan kami. Panen itunya Lamsei tak satu Kennedy panen Mary sudah naik betting panen new sebenarnya. Cái bài itu ni itu bang program ko lodging ta in man the ko hi adi dia hi yo in shu kit me han la hi le Vaiphei community shu a hi program hi ti bol shi le mi hi tam thi wen unity hi au ma ma ati hi mo wen ki pa au ka sa hi le Vaiphei officers forum ki wa hi ko en yo Vaiphei community sungai ke Vaiphei now he even right Tuma ke Vaiphei he masa ahe VPC he July he July Vaiphei he Iki keng tuma ding yo si he about jawa he program am yo si le hin kapan de yo sa he ka ra he le unity he ine ho yo wen about ja he iki ko khom de li lo he Ahir la keng thoma ting dat thei lo hi chun abana ring ti in keng li chin na he VOF ki ti hi on pang ki na he le e ho in suma ring a hi ka bara he le VOF hin nastan pan tu na to ha ko na he adi da atha ho lo roi na ho ya ko na hi dong program ko hi in na ho yo si na da Vaiphei officers forum ho yo si na chu go ki pa to kai se ki ro win baba na yo hi i ka to he na ti ding ba he kita bang official forum ni ika support to wa ikan to so kay dire win lunggel na pangsiute di kasi ro ngayon ake pese sila malaki ngada mo di win on sawa ikan to di win pasi na taon na pangkong mo din Vaiphei officers forum ni dan so kita ake pese Tuhin closing prayer in a big deal Reverend Vaiphei amai koi